Boithan lang so pen am tereng pen anparta cinthong amri ke celeng atawar kahin nojok rat ke celeng kisungang. Dipu tahun kementerian kapalo Vili view kedam atawar along ningkreng berekha setame lang pabi plawel. West Karbi Anglong District DC Aphan 24 hampanga songa tumpen pinpur alu ke Pajerdam. Indian Army tumpatir piponsi Dipu Klablong ex-serviceman really aputak Mike Angi. Boithan langso am tereng anparta cinthong amri kaceleng atawar kahinu puke pini penap kalilo. Lesila bangso kaceleng atawar ASDC atum Karbi Anglong Autonomous Council kacaria hut selampon chotpen pini arni anta bangso atawar ke selampon jiapan tamat hapona bangabe. Lason si bangso tawar ke no potha kachisong pona phong ta dolo stame Karbi Anglong Autonomous Council along kachari kithe kidinga tum RDP ponpe lasinon ke debom poriborton a sarkar atum kaching thur amu ki klempon o pulote am tereng boithar lang soda kachelenga tawar silampon pur mati silampon vek ji aphamsi chuni report boithar lang sopen birita pang dapon rajen ronghang News 24 Karbi Anglong. Dipu Town Committee Kaparlo Ward number 8 angkang Jasimet Rong Khilan atung kido Vili view pen rong jang phong adak atau waralong masa bagla arwe jang lote ningkreng bareka apor sitame lang pabipla kidam tangan ningkan phong prang ke lapuson lang biche plang place tame adung arai tangka kido tum bukhuri malom anta longle ke thok thip ajoni si pini lang kili athai ka be laso joine kai keta lang pabipla lo kaceleng arara tum ani bangsi langbung lang keter hiji meme alang pensi cinglu nanglo. Lasi bangso tawar DTC atum kimi senje phan sideng si kimi ji kusi cerok tawara tumpen ningjerinti News Desk Report News 24 Karbi Anglong. Kidam tang ni phai kresia arni Meghalaya lapen West Karbi Anglong ahoy khat khasia lapente khirmi alam kya putha pini West Karbi Anglong District DC Rideng 24 plus organization atumpen khirmi border alam kia puthak pinpuralo Pajerdam lapende Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Apartment dongkam mukam Circle Office ARO Rideng Pipa Jerdam lapang so pinpuralo ke Pajerdam asai angdeng along 24 plus Central Joint Convener cleared up terang penjalinsi West Karbi Anglong Joint Convener Jirsong Timu atum pentanglo klem rapet atum Chetongdol rinti lapang so pinpura lolong ke jongpon lake tong sekot pen border area BOPP pon vek nangji lapente Assam pen Meghalaya government atum angbong ing samjin pen border apothak mission alam pen chingbai chingsai pon vek nangji tong sekot pen border angkang police ke ton kelang armu ki paong nangji lai hui alam the apothak pinpura lolong jongpon jengkha pen berta pangda pon pubitro kathar News 24 Karbi Anglong. Indian Army Red Home Division atumpen patir piponsi pini Dipu Club along engage of Chindit Brigade Kaparlo ex-serviceman really amai pedopon bangso mai long pena anatum Chetongdon anparta hojai Nogau Morigau a district atumpen antat chetnang Chetongdon kewang jarni lapente ke dambom a project education our side pension lapen chenglo asona puthak pachet thangpon jia phanta pangdapon News Desk Report News 24 Karbi Anglong.